Bonchauvin nilhah pha, nilhah pha, Pakai phai, phat jousen, Pakai phai, phat jousen. I lunglhaimo kai behseh uvin. I koma chi khatvei chibai ga bol ute. Kituh nalai uvo, kasei sen sei uvo. Houin sunga i toukhom thei, i vangpha e, ga ti uvo. Ka imut le nin kithopin. Kiti le uvo. A imu nom a tuna sei ding set diu e. Kipa umin, Pathen in eilungset uvin kum 2019 kum kim i hung galkai un, lha sagi channa July, tuni tarik 7, Pathen in damna eipeuvin, kei jong tuni lha hilai thusei ding jeh in, tujingkah in Kaithil mana kona kahin delin, kimanmo tah in tukah hi kei jong hinkho kamangin, nataonau jalin, Thongkholui chate camp, Pathen jalin lolhing tah in kichai jin. In 30 lhinglou ahin, ahivangin chapang 70, 80 aumin. Pastor Paulun in akidang val behseh jeng, iti jong nahin u ham. Mama jengin. Ahivangin Pathen lungsetna jalin lolhing tah in camp kichai jin. Chujouvin S Buning chate camp ahi kit in. Nataonau jalin S Buning jong lolhing tah in kichai jin. Kei jong tuni lha thusei ding kahi jeh chun, chuteng le Thursday ni jong chu nampi taona thusei ding kahin. Ahinla insunga mipa khat hi ahung katho jengin. Hitabanga camp insung crusade ngaicha kap puma program thum hi ka Pathen natohna hi um khalou lai ahin. Sei jong kisei lhah thei pon, program hi phone ahin bol in chu kikah jengin. Kei jong jinga che ding hi tujan a ahin phone ahin. Ka chapa number 4 in atha lhah ding ahitai. Ina umkhom khalou kahiuvin, ni ni jou teng le ka kihop khen kit diu ahitan. Ka chate mun chom cheh a um kahiuvin, ni ni seh seh in khat na inpi a kahung kisuhto u hi, oi pu. Program hitin jong kithum ngai poi. Lhakhat masanga program kithum, hapta khat masanga program kithum ahin. Hijongle ken jinga dinga kahin thum hi tin ahin seiyin. Kei jong emergency a kache in, houbung lam ho jong kahetsah man tapon, emergency program ahi jeh chun kaga che le ahile, Pathen lungset in, apa a kona ajinu, apan juhai, jaju alhei a, ajinu toh adon khom a, achate number 4 a kiche mai tabanga, ji le cha nei nunga, ji umna helou, cha umna helou khom a, insunga hi Satan in gimnom tah tabanga hi kichepna anei insung ahin. Kei jong kalel mama jengin, Home Crusade hi nikhat a nivei kikhom ahin, tu chung chu khovah a pat jan pung 9 chan chan kichol ngal uvin kachangseh in, nikhat a nga vei thu kaseiyin, pung ni ni thu kiseiyin nga vei. Sun nilhum mong mong a, puhon mihon di jong atu be ana kikhop uvin. Amaho chu thil dang aboi lou helin Pathen thu angai uvin. A number 4 nepau chu ajam jin, ahin lamdang tah in, kajam jin ahile kagamlat teng kakicha ji e. Kajam tahtah ngam poi tin ahung kile kit jin. Ajam kit jin, ahung kile kit jin. Ajam gamla tahtah ngam pon. Pathen Lhagao Theng natohna jalin, houbung miho, Pathen na itohnau, nataonau jalin, mitlhi lung pumpum in, adat ma apen jama ahin, adang chu ahile, koipam khat in kachapan Pathen lungset in ju aton thei tai ati hile, adang ho chu ju ne sa ne ahiuvin. Kisem pha thei dinga jong atahsan lou u. Chuteng le pengthah thei dinga jong atahsan lou u ahin. Sun nilhum ma 4 a kikap ahin, ahivangin Pathen lungset jalin, pengthah na nei jin, houbung a Gambih pastor pa Paite ho ahin, ahung in, houbung lamkai ho chengse le a Gambih uva lamkai ho gei jin ahung uvin, kikhen jan in Presbyterian Church of India kitin PCI ahiuvin. Houbung Gambih langa gei a lamkai ho ahung uvin, kikhen jan in program nom tah in kimang in, Pathen lungset jal in lhakhat sunga jong lhagao mang tamtah i taonau jal a Pathen ang ahung kipelut thei jin, i taona mo ahipoi ti khatna in Pathen loupinan kasei nom in ahi. I hetlou kah in lhagao mang in kol lah vai lah a bou lhagao mang u ham i ti lai jin, insung maicham i sem sem lai a jong i lhagao mang ajaovin, hou insung a i toukhompi jong lhagao mang ajaovin, lhagao mang hi mun dang a seh seh a um ahipoi. Ei insung a jong dimset, houbung sunga jong dimset ahin. Ahin avangpha hi itobang in ahin khose jongle, ichan na lung jongle, aphat cha Pathen in bel thei u ahi, mi hampha ahi ahi. So hi taona jal ahin, Pathen koma jong i mimal taona hijongle kipa thu ina sei diu, Pakai min a chomcha, thumakai tobanga kaga sei hintin. Tujan hi kahung lhun a chun Bible kaven ahile, kalungthim a jingkah a jong taona kamangin, Pakai, tuni lai thusei ding kahin, houbung mi ho nahoupi nom le amasan kei neihoupi in, ti hi thu kasei ding seh le kataona kakilhan ahi. Mi nahoupi masangin kei neihoupi in. Mihon na-o ajah masangin ken na-o kajah nom e, ti hi, thu kasei ding seh le kataona ahin, Pathen in eihoulimpi in, khatvei Paul kholjin thu kana seitan. Hiche Paul akholjinna a, twipi chunga atosetna ajeh kana seiyin, tujan a hin Paul kholjinna mama, ajat chom deu khat kasei nom in, tujan a ithupi ding ahile kholjin, kholjin ti thupi mangchan Pathen thu nasei khom utin, kipa umin, Bible chang giltah ho le langeitah ingai uvin, amaho chunga jong kipa thu isei un ahi. Solchah bung 21. Acts kiti Solchah bung 21na. Chang 4, chang 5, chang 6 chu hin sim nge. Acts kiti Solchah bung 21, chang 4, chang 5, chang 6. Chukom muna um seijui ho kaholdoh un. Chukom a ni sagi kani chom ui. Amaho chun lhagaovin Paul chu Jerusalem a che hih hen atiuve. Chuin ni hijat chu kaum jouvun, kakipatdoh un, kachena dingu kamasot tauve. Chuin amaho chu abonchauvin ajiteu le achateu pumin, khopi kulpam geiyin ihung thah ui. Chuin twikhanglen kama kadilsuh uvin, kataovun, kakilha tauvin. Keiho konga kakal tauve, amaho vang chu a-in lam uva akile kit tauve. Keiho konga kakal un, amaho vang a-in lama akile kit tauve. Pathen in athu eiho jouse a ding eimalsom peh uhen. Taona chomcha nei inge. Tujan a kholjin ti thupi iseina ding ahin. Mihem jouse hi kholjin akihi in. Kholjin ihina cheh uva jong keiho hi kholjin kaha hi dehset uvin. Kei jong Pathen lungset in bag kakipoh a, in a um man louva kakholjin na hi kum 20 ahung lhing dehchet tan. Kholjin hinkho anop dan, ahah dan hi kahe mama ahi. Tuhin ale nop in ahi. Pathen natoh kipat til kiti le, paten eijapi uvin lang. Bag kikipoh a, ipon isil ding geiya ikipohna ana um in ahi, thinglhang a. Keng phang pom leu leu in lam kijot in, Lamka in solsam kivei in, chuteng le solsam vei tenga ahile hampa du gei in ana kine khan ahi. Hiti hin kholjin ahah dan, kholjin ahah dan hi kana chenna thinglhang ahi jeh chun kei kaloi ho toh tol kache teng ule khatvei vei le kum khat cheng, kum ni cheng in phalouvin tol kiche. Thinglhang gam a kiche in ahung kihung lhun tenga ahile kaloi ho in alhung jiuvin, kei in kalhung thei pon. Zogam a kache jongle mi in ahin, kahung kile teng jongle mi in, mi in tom mama, mi room khat mama in kakingan. Kiphalam gei in vel in tui kikhai jin, von akisop in, tui akidom le in. Hiti chun, thinglhang iche jongle kholjin, phaigam ihung lhun jongle kholjin, in lhung thei louvin, tichun kholjin in khokin jong kana mang in ahi. Ahinla, tujan a kholjin isei nom pa ahile, lhagao lam kholjin ahi, tahsa lam kholjin hilou. Lhagao lama kholjin ihinauva hin tujan a hin point thum tobang kasei nom in, khatna a, Solchah bung 21 isim un, tujan a athusim, athu ilahdoh nom ahile, Solchah bung 27, chang 9 a kona hi, hiche Paul kholjin a kona hin, eiho kholjin ihinau hi ivetkah nom ahin. Solchah bung 27, chang 10 na hi veleu hen. Paul Rome khopi ache ding ahin. Paul in Rome khopi ajot ding ahin akipatdoh ahin. Chang 10 na hi ipi asei em itile, Vo miho, hiche twi chunga iche uva hin, setto hakamna inei dingu ahi, tin ken kamutai, ati ahi. Paul in Rome khopi ajot ding ahin mu anei masat in. Amu chu ipi ham itile Rome khopi iche diu ahin, ilhun kah uva hi tohse, itoh teitei diu ahi ti hi kamu masatai, tin Paul in akholjinna alhun kah a, a target na mun alhun kah a lamkim a ipi atoh ding hi Paul in ahe masan, ana mu masan ahi. Hichea kona hi tujan a eiho lhagao lam kholjin ihinauva ilahdoh nom chu ipi ham itile, nang jong na lhagao lama kholjin nahina ahi, namu ipi ham ti khatna a, eima cheh ikikhol diu kadei ahi. Kholjin kiti chu akholjinna a hung cheng den lou ahin, nikhat le hung kile ahi. Ajo a Bible chang isimnauva chun Paul in akholjinna a, achena houbung mite toh akilhahnau hi lungset aum mama ahi. Twikhanglen panga ihung lhah uvin, keiho konga katou phen uvin amaho akile tauve, tin akhum khan ahi. Hiche hin ipi vetsah em iti ahile, kholjin kiti hi nikhat le kikhen ding ahi tina ahi. Iji toh jong nikhat le kikhen tei ding ngai a, koi masa a koi nukhah ding ham ti bou ahin kikhen teitei ding. Ipa toh jong kikhen ding, inu toh jong kikhen ding, igolngai pen toh jong kikhen ding, koi masa a koi nukhah ding ham vang chu Pathen khut a um ahi. Ibonchauva leiset a hi phat chomcha khat dinga hung kholjin ihiuvin, ama kile aumin, agei kile aumin ahi. Kum 10 jouva kholjinna chai a kile aumin, kum 30 jouva kholjinna chai a kile aumin, ahilouva le kimkhat a kholjinna phat sot imo chu ahile kum 70, kum 80 kholjin a kinungle aumin ahi. Eiho jong itia ikile kihelou ahi jeh chun tujan a hin, hiche nakholjinna leiset a phat chomcha khat sunga hi namu ipi ham ti hi khatna a ikidoh nom ahi. Ipi namu am nakholjin sunga hi? Mi kimkhat chu Pathen in hiche leiset a phat chomcha khat um ding le phat chomcha khat khosa dinga ahin solna akholjin sunga hin hao ding bou amun ahi. Kahao pou le tin thil dang agel pha pon, haona bou amun ahi. Sum le pai bou amun ahi. In hoi in lou le chuteng le jeep le car bou amun ahi. Lhagao lam thil mong mong mu louva, akholjinna mangchai a mi tampi aumin, tujan a hin Pathen in eiho Leimakhong houbung mite, nakholjinna phat chomcha sunga hi nangin ipi namu am ti hi tujan a hi Pathen in eidoh nom u ahi. Pathen na kahin toh dinga kahung kipehdoh, keima kapan kapen thah thah a, in phatalouva kum 3 sung in phalouva Pathen na dinga kahung vaikon ahi. Kahung kipatdoh tila kathanop dan le, chuteng le kalunga kagel le kakinepna hi a field a kahung lut phat in, 100 lah in kakinepna hi 10 jong kamu pon ahi. Pathen natong dinga kahung vaikon dinga kakinepna chu ipi ham itile, Pathen na kitong le khatna in, Pathen in damtheina eipen tin, kidamthei lheh jeng inte katile, Pathen na katoh a konin kaveiset akipan ahi. Nina, Pathen na kitong le Pathen in phatthei eiboh intin, nom mong mong ding katile, anopna sangin ahahna a double in atamjo ahi. Pathen na kitong le insung mi, ihoubung mi, ikhosung mi, mi jousen eingailun tin, mi jousen eipahchante katile, hiche jong chu ana hipon ahi. Igel lou lam lam, idei lou lam lam, chuteng le igaldot lou lam lam a, damthei dinga kikinep laiyin, dammona hospital jenga hinkho akimang ahi. Khatvei vei le camp jong mangchai jou louva, camp kimtuh a, i camp chena hon hospital a eipohlut teng uva ahile, Pakai, lhagao mang nangailut lou ham iti chang jong aumin ahi. Phaijang a camp kabol un, camp kichai masangin athitai tin eina pouvin, KCC eina lhut un, kahung hahdoh khu kahin het le hospital in kaumin camp kichai pon ahi. Hichea kalunggel chu ipi ham itile, Pathen in lhagao mang angailut lou ham? Lhagao mang ho agelkhohna jal a chun thuseipa chu dammona ding um jongle camp chu ngahdoh hamham intin, camp chu manchaisah le kilom ahi, ahivangin eima gel bang banga natong Pathen ahipon ahi. Khatvei vei le suhtoh mo hel dinga ichunga jong igel lou lam lama boina, hahsatna, gentheina ahung lhung ji ahi. Insung mite ho, houbung mite ho, tujan a jong hi Pathen ahoitah in kipe le chun, nalunggel lou lama, nadei lou lou nachunga ahung lhun tenga ahile, nang jong nalungdong ding ahi. Ipi ti dan ham? Tun jong kalungdon na lentah um ahi. Ningkum a konin tukum chan hi kidney fail a thi nunga kum 20 a kona kum 17 kikah hi atam mama jingin, kidney fail a thi ho hi akhu ahoubung a koiman aseiset apang ngai poi ahi. Chapang phatah tah, talap khatvei jong ne khalou, khaini khatvei jong mum khalou, houbung sunga sinthei umtah, anu apa a sinthei penpen ho hi kidney fail in athi ahi. Amu amang ne a, khaini amu le khaini ne a, talap amu le talap ne a, ju amu le ju don a, mi lolpha ho la damthei mama kit. Igel a lungdon um tai. Mi lolpha hi akihom jouse ne thei ho hi. Khaini akihon jongle welcome. Talap kihon jongle welcome. Akihom jouse ne thei ho hi. Taimo um li le hi mi lolpha hi. Amaho la damthei mama. Mi phatah tah Pathen a kingai. Akhangdong hinkho Pathen a kingai a, Pathen ginga. Nu le pa lunglhaisah mama ho, kidney fail a, dammo a hung thi tenga ahile, Pakai iti dan ham ti din aum ji ahi. Nagel kha uvam houbung mite ho, nangaito kha uvam? Ken kagel, kagel, kagel jing ji ahi. Pathen a ikingai lai a jong, ichunga lhung dinga lomlou, Min thilpha jeng chang intin Pathen in phattheiboh inte, ati lai lai ho thilse jeng ahung chan tenga ahile, suhtohpi ding umlou khomin ilung agim jin ahi. Amavang, itobang igel lou lama hahsatna, dammona, lungkham lungdonna hung lhung jongle, anei Pathen tuchah dinga lhakang louva, Pathen akingai jing jeng ho hi, hiche ho hin vang ahinkhon aumpi poi ti kamudoh in Pathen kathangvah ahi. Pathen thangvah in um hen, aumpi denden pon ahi. Leiset chunga hin mi lolhing tahtah ho jong hi ivet na ahile, losam khat hila lolhing khat jong aumpon ahi. Thil loupi tahtah boldoh ho hi, bolkhel kha louva thil loupi boldoh jong aumpon ahi. Bible ivet na ahijongle, Abraham Pathen in akou a chu, iti akou em itile, naphung nachang, gam leiset, na inkote dalhan lang, keiman vetsah dinga kagotna gam khu jon in, phatthei kaboh ding, nason nachilhah vana ahsi jat, noiya nel ding kaphasah ding ahi, tin gamtep gamin akouvin ahi. Phatthei kaboh ding ahi tin akoudoh in Abraham ahung doh le, kel lha akitoi ahi. Gamtep gam ahung lutna chun neh le chah neng cheng, chungin lang neh seng louna hile kilom ahin, Abraham hinkho in kel lha atoh masa ahi. Kel lha jeh Egypt gam in puhsui in Abraham khatvei ana kalsong khan ahi. Ahungna gamtep gam a jong kel ana lhan ahi. Anina a nason nachilhah vana ahsi jat, noiya nel, leiset chunga nel ding jat kaphasah ding ahi tin ahivangin, cha ahing pon ahi. Ama tehse pu ahitai. Ajinu anumei hina a thi jong nei talou ahi. Achilhah vana ahsi jat pha ding pa cha hing louvin aum tan ahi. Akikouna toh kitoh hinam? Ahivangin Abraham in, eikikouna toh kitoh tapoi atipon. Gamtep gam Canaan gam ahungin kel alhah in, ason achilhah vana ahsi jat pha ding pa cha hing louvin aumin ahivangin, ijat achunga alhun vangin, ajuipa le akoudoh pa tahsanna alhakang lou jeh in Pathen achunga ajou pon ahi. Pathen thangvah in um hen. Pathen jou lou ahi. Khonunga abulhit thotho ahi. Pathen kouna changa Pathen natong ho jong hi ivet na ahile, phat chomkhat sunga hi nangma hinkhoa jong um ding ahi. Kajo chan in hun kakai jin, kajo chan in taona kamangin, kajo chan in an kangolin, kajo chan in Bible kasimin, kajo chan in Pathen gingin khu kamangin, iti dana ka insunga hitabang hi um thei ham, iti dana kachate tabanga hi kisa thei ham, iti dana kei insunga hi dammona kangdoh thei lou ham tia hi nalunggimna, nalungkhamna um mai thei ahi. Houbung mite ho, Abraham chu chahing dinga akitep jou kal kum 24 jouva hung lolhing pat ahi. Joseph in mang anei in amang chu ahile, nikhat le aute chunga vaihom ding, laltouna a atou ding dan mang anei in. Ahile amang chu igel a ahile, hung thupi ding, hung loupi ding, laltouna a hung tou ding pa chu amang amat jouva ipi soh masapen ham tile, laltouna a tou ding pa kokhu in akile lha masapen ahi. Laltouna a tou ding pa uten kokhu in ale lhauvin, athi tai tin asangkhol kelngoi thisan anuvin apa henga report ape. Laltouna a tou ding pa ancheboh, ankamboh khat bangin 20 in akijoh doh in, kivei mi hon akichoh uvin. Laltouna a tou ding pa Potiphar insungin soh in apang kit in, laltouna a tou ding pa songkul sunga aum in ahi. Ahivangin Pathen in Joseph asumil pon. Kum ijat chauva laltouna atou ham itile, kum 13 jouvin Joseph laltounan ahung tou thotho kit in ahi. Pathen gihna, Pathen a kingai hon jong hahsatna toh in, dammona toh un, ahilouleh boina jat chom chom atoh un. Ahivangin ama gihna, ama a kingai ho chunga Pathen athutep vang Pathen in asumil pon ahi. Pathen thangvah in, amen. Pathen in asumil pon ahi. Hijeh a hin itobang hahsatna, dammona, gentheina, nadeilou louna chunga lhung jongle, Pathen a kingai a, Pathen tuchah jinga hinkho naman a ahile, nikhat le vang Pathen in kei hi eitun ding ahi, eidop ding ahi, phatthei eiboh ding ahi ti hi naboina pa mulouva, hilanga khonung teng le kum ijat ham khat jouva phatthei naboh ding pa namu jing a ahile, namu jing pa nikhat le na target bang banga lolhinna napeh ding ahi ti hi tujan a khatna a isei nom ahi. Anina hin chang 13 a kona hin sim a ahile, Paul akholjinna hin akipatdoh ding kon uva hin, ichena diu ilhun kah uva hi lamkah a toset ito diu ahi tin aseiyin ahile, sepai jalamkai pa hin Pathen a kona mu neipa Paul thu ajop pon, kong neipa le kongpi pupa thu ajop in, Paul thusei apai in, kong neipa le kongpi pupa thu ajop jeh in toset ato uve tin Bible in akimun ahi. I kholjin nau, i Christian hinkho uva hi athupi mama chu ipi ham itile, houbung mite ho, houbung sung hijongle, insung hijongle, nupa kah hijongle, chanu le anu kah hijongle, chapa le apa kah hijongle, houbung sunga hijongle, i kholjin nau, i lamjot nauva hi Pathen in adei hi ipi ham itile, hoilai mun hijongle Pathen hi i lai uva aum nom in ahi. Alai a um nom Pathen ahi. Ka ji le ka kah a um nom Pathen ahi. Ka cha toh ka kah a um nom, alai a um nom Pathen ahi. Ka tohkhompi ho toh ka kah a alai a um nom Pathen ahi. Pathen hin aning adei pon, apam adei pon, Pathen um nomna chu hoilai a um nom ham itile, alai a um nom Pathen ahi. Pathen thangvah in, amen. Jesu Christa cross a akikhet be a chun aning a akikhen be pon ahi. Apam lang akikhen be pon ahi. Michonse teni kikah a alai lungtah in ama akikhen be ahi. Alai deipa Pathen ahi. Athi a athodoh jouva jong chun seijute insunga ana um ule, aning in ahung ding akiti pon, apam lang uva ahung um akiti pon, seijute insunga ana um uva chun alai lung uva Jesu ahung dinge akiti ahi. Jesu Christa hin hoilai mun alo nom pen ham itile, alai lung pen alo nom Pathen ahi. Seijui ni in Emmaus kho ajot lhon ahin, Jesu Christa thokit thu hi ajah lhon lou jeh in, alungkham lhon in, alunggim lhon in, Jesu Christa thudol akihoulim lhon le, Luke bung 24 sung isim a ahile, alai lhon in Jesu in alhonpi ti akimun ahi. Tunin jong kagel dan in, Jesu Christa hi aning pe louvin, apam pe louvin, ihinkho uva hin, Jesu alai mun lo hen lang le, boina um ponte kati nom ahi. Ijinu toh ikah in Jesu alai in um hen lang, ama vaihom hile iji toh ikah boina um ponte. Ichate toh ikah a alai a pangpa hi Jesu hen lang ama vaihom hile boina um ponte. Houbung sunga jong hin itohkhom nau hijongle, houbung nu le pa kah a jongle, insah inlhang kah a jongle, ilai uva hin Jesu hi alailung penpen in mun pe leu hen. Alaiya ama vaihom in pang hen lang le boina umlou ding ahi jeh in, alailung penpen hi Jesu a dinga ihon uva, ama mun ipeh diu hi tujan a Pathen in eidei u ahi. Pathen thangvah in um hen. Leimakhong lhanga dinga ichennau hi alailung ahi. Hichun ihoubung jong Christian Central Church Leimakhong itiu ahi. Ikho jong alailung ahin, ihoubung jong Central Church itiuvin, ikim ivel uva houbung tamtah, kho tamtah umin. Ahin, tuni la houin kahung kona kalunga hung lang chu ipi ham itile, Leimakhong lhanga kho 30 val la hin, Jesu hin hoilai mun a hin mun aha nei pen dem ti hi kahung konin kalungin ahung langin ahi. Koi houbung le koi kho hin Jesu mun aha pe pen dem Leimakhong lhang ahi. Leimakhong bazar hi alailung pen ahi vangin Jesun mun aha lonna dem. Kho neocha iti ho hi, aning chong langa cheng ho khun Jesu ana umin ama vaihom in ana pangin, alailung penpen a um ho hi Jesu mun anei louna, khopi kha le khovangse hi ding jeh in. Ihinkho uva hi alailung penpen le athupi pen hi Jesu a dinga mun ipeh diu Pathen in adei ahi. Israel ten akhopiu chu Jerusalem ahin. Jesu a dingin Jerusalem khopi sung mun ape pouvin. Cross aputsah uvin akai, akai uvin khopi kulpam lama hilai hi namun ding ahi tin. Israel chaten lugu mun chu Jesu a dingin khopi pam lang ana peuvin ahile. Mi asang, asang, alakh, alakh in ana thi lo uvin ahi. Ajeh chu, akhopiu Jesu a ding mun ana pe pouvin, khopi kulpam lama huhhingpu mun ana peuvin ahi. Tunin jong i insung uva jong alailung pen, inupa kah u jongle, ichate kah a jongle, houbung lamkai kah a jongle, lamkai le mipi kah a jongle, alailung penpen Jesu a dinga mun ipeh uva ama vaihom a ipansah diu hi. Tujan a Pathen in aning adei poi, apam adei poi. Ihinkho uva hin alailung pen, ilungthim jong asungnung penpen a mun lo nompa Jesu ahi ti hi. Ani nan Pathen loupinan kasei nom in ahi. Ahinkho a Jesu athupi pen a koi a, alungthim a atou jongle, alup jongle, asumholna mun jongle, anatohna mun jongle, alungthim a Jesu gel jing a, alungthim pumpi Pathen thun alo dim mi ho le, khatvei chang chang a Jesu geldoh ho akipah dan akibang pon ahi. Ahinkho a, alungthim pumpi a Jesu koi a, ahinkho a Jesu aning a koi ho in Pathen amu dan jong akibang pon ahi. Kaga techet lou vangin, Jesu Christa cross a kikhetbeh ahin, ajet langa pa le avei langa pa toh Jesu akinai dan akibang in ahi. Ajet langa pa agamla chom pon, avei langa pa agamla chom pon. Jesu hi alailung tah a kikhenbeh a, ajet langa pa, avei langa pa hi kinaicha Jesu anai hon dan akibang in ahi. Jesun amani anai dan jong kibang in ahi. Ajet langa pa jong atoltha jeh a kikhenbeh ahin, avei langa pa jong atoltha jeh a kikhenbeh ahin, Jesun anai hon dan akibang in ahivangin, amanin Jesu amu dan akibang pon ahi. Jesun vang ajet langa pa angailut dan, avei langa pa angailut dan akibang in. Khat angailut umin khat athet poi ahivangin, ajet langa pan Jesu iti amu am iti le, amasan ama le ama akimuchen. Kei tunia cross a kakikhetbeh hi kachonsetna ga ahi. Katoh ga kalu ahi, kachonsetna ga ahi ti ahen. Anina a, akoma pa Jesu chu aven ahile, ipi mel a amu am iti le, ama hi ama chonset jeh a kikhenbeh a kithat hilouvin, kei mi chonset jeh a kikhenbeh ahi ti ajet langa pan amu ahi. Avei langa pa hin ahile, Ama jong akigeldoh pon ahi. Kachonset jeh le katoltha jeh a kikhenbeh kahi ti jong geldoh pon. Anina in ajet langa pa hi chonsetna beihel, kei chonset jeh a kikhenbeh ti jong ageldoh pon. Jesu toh naicha um ahi vang ajet langa pa huhhinga umin, avei langa pa damun achen ahi. Houbung mite ho, na hinkhoa Jesu athupi pen le alailunga nakoi Pathen namudan kibang lou ding ahin, aninglang le apolanga nakoi le namudan jong kibang lou ding ahi jeh in, tujan a hin ihinkhoa hi Jesu Christa hi athupi penpen le ilungthim jong asungnung pen, i insunga jong alailung penpen a ikoi diu hi Pathen in eidei ahi ti hi nina a isei nom ahi. Thumna a, sepai alamkai pan kong chunga mopohna nei hin, akong sunga mi atou jat hi ama lamkaina a che ahin. Paul in Pathen a kona aw aja ahin, Pathen a kona aw ajapa thu ajop pon, kongpipu le chuteng le kong neipa thu ajop jeh in, tosetna ato uvin ahi. I Christian hinkho le i kholvinnau sunga hi, nangin koi thu nangai a, koi aw nangai ji am? Sepai alamkai pan vang Pathen a kona aw ala pon, kong neipa awgin joh ajop jeh in, amailang uvin hahsatna, tosetna ana tohkha ahi. Tujan a hi i Christian hinkho uva hi ijop diu le ijui diu hi ipi ham itile Pathen aw ahi. Pathen aw chu vana kona Pathen in aw ginga, Pathen aw bila ijah diu, inga diu hilouvin, tunia Pathen aw ijah diu le ijop diu, ijui diuva Pathen eipeh u chu ipi ham itile Bible hi Pathen aw ahi. Kipa umtah in i houbung sung uva hin tuni chan geiya khangdong lah jong Bible sim, phatecha Bible sim ijat ham khat kahe in, chuteng le pate langa jong kholai a iga che le Bible ana topi a Bible ana sim aum in, nute kimkhat jong min hat lou sasa mitbeh kibeh a Bible ana veve aum in ahi. Thupi kasan, achung uva kakipah mama e. Company ho in thil cho le chun, na thil cho seh hin pe pontin, na thil cho chu toh alekha khat nahin peh tha diu ahi. TV kahepoi, computer kahepoi, ipi kahepoi. Tun TV khat bang chu kaga cho tai Samsung company a. A TV bou eipe pouvin, hiche company te chun a TV toh alekha khat eipe tha u ahi. TV chu ken hoilai a iti suhto a, a remote chu iti control a iti bol dem kahepon ahi. Kahet lou jeh chun alekha chu kaven a, alekha chunga chun abonchan akisun ahi. Hiche lai hi on off ahin, remote hiche na meh a le channel ahin, hiche hi volume ahin, hiche hi CD toh kiconnect na ahin, hiche light toh connect na ahin ti hi alekha chu um soh kei ahin. Alekha chu kasim a ahile, hiche a TV chungchanga thil um jouse chu alekha a kisun ahi. Hitabanga chu Pathen chate Christian te chu iti hin diham, iti hinkho aman diham, nungah in iti hinkho aman diham, gollhang iti hinkho aman diham, minu khat chun iti hinkho aman diham, mipa khat chun iti hinkho aman diham ti Bible a hi aboncha kisun ahin, isim lou jeh a iboi u ahi. Alekha ve louvin, ima dondon in kimoh suh toto le, a TV jong kikah lhahsah thei. Ve man louva kisuse thei. Ibola min ahinkho asuhset na, akam a le lam louva aman a, alungthim a lam louva aman a, ahinkho aman khel am itile, alamhil ding pa lekha vet lou jeh. Hia chu tunia hi sepai a lamkai pan Pathen aw Paul in Pathen aw aja in Paul thusei la louva, kong neipa le kong pipupa thu ajop jeh in, amai langa toset ato bangin, tuni hin i Christian hinkho uva hi, ijop diu le ijui diu chu ipi ham itile Bible ahi. Hiche hoitah in sim utin, isim bang bang a hin phatecha chan jui leu hen, i Christian hinkho hi chekhel lou ding ahi jeh in, tujan a hin Pathen in ama thu hi ijop diu, ama thu joh hi ijui diu Pathen in adei ahi. Pathen thangvah in um hen. Kong sepai lamkai pan Paul thu la louva, kong pipu le kong neipa thu ajop phat in, mipi hon jong ipi asei uvem itile, ama gel bang bang a chun, sepai lamkai pa gel bang bang a chun anom uvin, hoilai gam a jon uvem itile, Phoenicia kiti gam a jon uve ati ahi. Hiche gam a chu toset aga to u ahi. Christian hinkho hi eisuboi pen hi adang ahipon. Pathen dei banga hinkho iman theilouna jong adang ahipon. Eisuboi pen u hi ngaidan ahi. Eima deidan, eima ngaidan, eima phasah dan juipa le eima ngaidan juipa hi asepoi ahivangin, ingaidan pa chu Pathen thu toh kitoh ahile jui ding mong ahi. Bible toh kitoh ahile jui ding mong ahi. Amavang nangma lunggel le nangma ngaidan chu Bible toh kikal ahile, nangma ngaidan nakipuisah ding ahipon, Pathen thu joh ikipuisah diu hi Pathen in tujan a eidei ahi. Thilpha tabang idea hoitah ilungthim a hung kondoh, eia dinga thilpha lheh lheh, houbung sunga dinga jong thilpha tabang khat a hung lang ahivanga Pathen thu toh kitoh louva ahile, hiche chu ijui ding Bible in aphal lou ahi. David khangin Philistine ten Pathen thingkong chu ana pouvin agam uva ana koi un. David ahung kilap thei phat in Pathen thingkong mi gam a aum chu apuna in, Pathen thingkong gale po kit tauhite tin, asote apuiyin ache uvin ahi. Bible ivet na ahile Pathen thingkong chu Levi ten, Pathen in alhendoh Levi ten ajon diu ahi tin thupeh aumin ahi, Pathen thupeh. Ahivangin David in ipi agel am, gam khu chan lom lom a koi chan, hiche Pathen thingkong hi kenga ahin pu a, alengkova ajon ding ham, kon ajon ding ham tin sakol kang talai apu jin ahi. Bong kang apu jin ahi. Hichea chun bong kang in ahin pu uvin ahile, Sidon changphol ahin phah phat uvin, bong kang chu ahung lhu tan ahile, alah uva Uzziah kitipa chun, Pathen thingkong sente, geh in tate a-it behseh in, bong kang ahung lhu phat in Pathen thingkong huhnan alai jel in aga tu a le tohkha le thi kitoh tan ahi. Thilse bol ham ahipoi. Alah uva Pathen ngailu pen pa ahi. Alah uva Pathen thingkong it pen pa ahi. Pathen thingkong set ding phal lou pa athi lon ahi. Ipi jeh ham? Thilpha gel lheh vangin agel chu Pathen thu toh ana kitoh lou ahi. Ajeh chu Pathen thingkong chu thenga ja um a, milham in atohkha thei lou ahi. Thempupa jong pindan sunga lut ding tenga ahile, ama kisutheng a, akenga hi chena, chena khauva akeng kihen a. Chuteng le akeng chonga hi changeng khat kibuhpi a. Hiche pindan sunga chu na atoh teng le achalai chana kengeng ke tai. Po leng leng ji ahi. Ateng le polanga mihon thempupa ahing hing nai ati. Thempu hijongle bupuma Pathen thingkong atohkha le, thi thei chu milham khat atohkha jeh a thi lou ahi. Houbung mite, Pathen ngailu pen pa, Pathen thingkong it pen pa, Pathen thingkong set ding phal lou pa, athi lou ahi. Bible Pathen thupeh toh kitoh lou ahi. Apha pen penpen, ahoi penpen a ilunga hung kon ho jong Bible toh kitoh louva ahile setna ahi. Hijeh a chu ijui ding le, chuteng le isim jing ding le ingaito jing ding chu adang ahipoi. Ijeh ivei a, oging ho sanga hi Bible in ipi asei am, Pathen in ipi asei am, Pathen in kahenga ipi asei am ti, Bible thusei le Pathen o joh hi ingai a, hiche joh hi ijui diu hi Pathen in adei ahi. Pathen in ama thu hi ihet seh seh a lhingin agel poi, ihet pa hi ijui kit ding hi Pathen lungdei, Pathen lunglhai. Anina, Saul hi ivena ahile galsatna che dinga chun Pathen in aboncha namelmate chu nantha ding, leng jong nadep lou ding, chapang jong, nupi upa jong, gancha jong aboncha nasuhmang ding ahi tin thupeh anei jin ahi. Saul achen gal asat in ahi. Ahung kile langa ipi abol am? Gancha hoitah tah ho le thil mantam ho hi ahin pot ahi. Ipi dinga apoh ham? Ama haosatna dinga apoh ahipoi. Pathen houna dingin ahin pot ahi. Pathen a dingin. Pathen houna dingin gancha hoitah tah chu ahin kai in, sana dangka ho ahin poi in. Ahivangin Pathen a dinga apoh vangin Pathen asang poi. Ajeh chu Pathen thupeh chu sumang in ti ahi. Pathen a dinga apoh jongle Pathen in sumang in atia, sumang louva ahin poh jeh in Pathen akipah deh poi. Pathen alunglhai deh poi. Ajeh chu Pathen thupeh toh kitoh lou. Tujan a hin thilpha hihen lang, lunggel hoitah hijongle Bible toh kikal tenga ahile thilse hijeng ahi. Ilungthim a khatvei vei le thil hoitah tah akon thei ahi. Hichun khatvei ka Facebook a kana post in, mi tamtah in atuma jong message in, ahoi mama e, chepi mong bong le he ati le. Ka post u ipi ham itile, good idea seh seh jui hih in lang, God idea joh ha jui in ti hi Facebook a kana post kha le. Nangma good idea seh seh najui le, najui khel um ding jeh in, Pathen idea joh jui le chun najui khel lou ding ahi ti hi kana post e. Tujan a jong eima lunggel ahoi apha seh hilouvin, Pathen lunggel le Pathen thu joh ajui molso din Pathen in houbung mite bonchan phatthei eiboh uhen. Abana Paul akholjin na hin, tohse atoh phat uva hin, ajotnau mun alhun theina dinga ipi abol am itile, akong u le amaho alhum lhah jeng louva, ahinkho kihuhhing a, ajotnau mun alhun theina dingin thil gih ho chu apailha uve akiti ahi. Twipi a alhumpi thei u thil gih ho chu alauvin apailha lha tauve, tin Solchah bung 27, chang 13 a konin 18 chu vele chun akimun ahi. Christian kholjin kiti hi numei le pasal jong ikhol che kibang lou e. Kei masanga chu min von khel louva ihet ahi. Ka thasetna pen chu von khel ahi. Von khel, khel, khel jeng hi ka thasetna pen ahi. Thusei sanga jong von khel hah kasa jong. Ji kahin nei pet a tua hi chamlouva von khel thum cheng kipu ahin. Masanga chu ahile kem khat sangkhol khat toh kah khat a kem khat kichai. Mun khat khat na cha kem palon, oi pu, tia na von kikhel kha hih be ti ji. Von khel ka lel pen. Eia chu ka pu jang ahi. Ka pot lin kha lou. Ka pot cha jang a jang ahi. Ajeh chu ipi ham itile, von khel nom lou ka hia chu ka pot lin lou, tam lou. Numei khol che le pasal khol che kibang lou ahi. Numei a kona ahile pot len jing ahi. Alet lou thei lou. Lamjotna kengkoh khat ding, houin kaina kengkoh khat ding, moche chena di kengkoh khat ahile, kengkoh jong thum ling ta. Mainu jong suna nu di khat, jana nu di khat, lupkona nu di khat ahi kit le, amai seh seh a jong, mainu thum hita, mina li hita, mina jong hi thum cheng hi kit nalai, amai seh seh uva, akijepna diu jong hi bag khat na khai ngai kit ahi. Avon hung hi kit le, numei khol a chi a le chu pot len jing ahi. Hia chu ken numei kaha thei nom lou khol chena. Alou thei lou khat vei vei le kakipui jin Songboi. Ahivangin atamjon kapui pon ahi. Ama hunga ahile gari neo jong boi lou ahi. Ahi chu pot kihap ding ahin. Pasal chu ahile bag pu jong ngai lou. Tu chunga ka lungloi pui ti lou na. Na bag jong na von khel jong khat cha nan pu lou ahi tin. Asunga sangkhol khat toh ka khat kahap le kichai ding adang um. Ajan a jang khai. Christian in khu hi, Christian kholjin hi, numei kholjin tabang hilou ding. Pasal kholjin tabang jangkhai tah a kholjin dinga Pathen in eidei u ahi, Pathen thangvah in um hen. Jangkhai tah a kholjin ding. Jangkhai tah a kholjin hina dinga chu ipi ngai ham itile, ipogi ha pailhah ngai. Ilunggimna selhah ngai jin, ipogi, ipotgi ho, ihinkho chesa, jachatna ho, jumna ho pailhah ngai in. Sopi u le naote ho, nu le pate ho, nahinkho chesa thil khat nabol khel a, midang in namu khel a, midang in nadem a, midang in naseisetna nagel gel le, iti laiya nakidohdoh lou ding jin. Nahinkho a bol khel kha jong nahi maithei, sukhel kha jong nahi maithei vangin, Bible in achesa, najum najana ho le, nalunggim nalungkhamna ho, napotgi ho hi naselhah a, jangkhai tah a kal nason ding Pathen adei ahi. Pathen thangvah in um hen. Ichunga ging jouse boipi le potgi ahi. Eiseise jouse naboipi le, nahin dem jouse naboipi le napotgi cheh cheh ahi. Naseise jouse naboipi le napotgi cheh cheh ahi. Nahinkho chesa nabol khel ho, khat le ni nakihoulimna, nagaja khu, jacha kisa a, hahdoh ngam louva naum le, napotgi cheh cheh ahi. Houbung sunga jong nathase cheh cheh ahi. Lam ding nati jongle najachat ahi. Houbung sunga panha tah lah ding ti jongle, nabol khel pa jeh a chu najachat ahi. Hia chu Bible in ipi asei em? Christian hinkho hi Paul le kong chunga toh hon alhum lhah ding phen uva agih ho chu apailhah, apailhah, apailhah uva ahile Rome khopi lhung thei u ahi. Tujan a hin pailhah ding, selhah ding tampi aum. Ahile tujan a hin nang dinga selhah ding thil gih chu ipi ham? Na pailhah louva, na selhah lou le, hiche na pohgih pa hin nang jong leiset thil a ahin loilhah a, lhumlha pai ding le lhulha pai ding nahi le tujan a hi, na lhu kah le na lhumlhah kah hi, na puilha ding, na lunglhahsah ding, chuteng le hiche leiset thil a na lhupi ding pa chu na lhu masang ngeiya na pai ngai, na selhah ngai. Kei jong ka hinkho khatvei vei lunglhahna ding jong ka toh jin ahi. Hatmona ding jong ka toh jin ahi. Ahilouva ahile thalhahsamna ding jong ka hinkho aum jin ahi. Koiman na hung selhah peh lou ding ahi. Koiman na pailhah peh lou ding ahi. Na pailhah ding le na selhah ding chu nang mopohna ahi. Israel chate Mosi in Egypt gam a aga puidoh khun, Twipi San jong agalkai tauve. Egypt gam a kile nom nom le kile thei talou ahi. Ahivangin Canaan gam alhung deh pon, ipi jeh ham? Ipi jeh pentah Canaan gam lhung jou lou ham? Adang jeh ahipoi. Atahsau Egypt gam alhung thei ta hijongle, alunggel u hi Mose in Egypt gam a kon apuidoh jou pon. Mose in atahsau agapuidoh in, alungthim apuidoh jou pon ahi. Gamthim gam agei tauvin alungthim u Egypt gam a um nalai jin ahi. Adalhahsau gam a alunggel u, alungthim u Canaan gam a um thei mong mong louvin, alunggel ngaitona u Egypt gam a aum jing jeh in Canaan gam alhung jou pouvin ahi. Tujan in jong lunggel a pailhah ding jong tampi aum. Lungthim a pohgih lelhah ding jong tampi aum in ahi. Lungnatna tampi pailhah ding aum in ahi. Lhasetna tampi pailhah ding aum in ahi. Ipohgih tampi pailhah ding aum. Aphatcha ipai louva ahile, ipohgih hin ei twinoiya eikailut thei jeh in, eikailut masanga, napohgih chu tujan a hin Pathen in seplhan, pailhan, jangkhai tah in hol jin in ti hi tujan a Pathen in eitemnau ahi. Eiho dede pohgih hava kihou e. Agihlou ding ting cheng jong gih ahi. Iman aseh jongle pohgih e. Eiho dede. Tujan kamangin kahatuna bale ti jongle ilunggim thei uve. Amang le thei ma hi kitam kit ve to. Kahatu abale tile. Iten le am, hatu hi abal le, natute khat thi di hin ta. A Pathen pe jong hilou. Akon a pe ham kihelou, mang le thei jong atama kitam kit. Achu chu amang sei nun tahsan kit in tin lungkham kit ve. Ateng le phone vol in tin atute, na phat phat noi nam. Tujan kahatu na bale, po ti kit in tin. Ipohgih ho jong, pohgih louna dinga kipohgih. Lungkham louna dinga jong kilungkham. Mi ni keu lon e khat pa in ipi asei am. Henung tujan kamangin kapi ana thi e ati. Khat pa hin mang kale ho hi adihlou khatcha umlou e ati le. Ahi e nei le pi. Kapi athi e nati em ti le. Sum tamtah namu ding ahi ati. Ama jong kipa akhut ape khat pan alom lom. Napi thi chu nakipa khan hai ti. Sum tampi namu ding nati chu la. Napi thi teng le sum tamtah namu ding chu la. Kei mang le hi adihlou umlou e. Jani jong chu Nagaland ho khat in message in thot in. Ka camp lou ahin. Oi pu, mang khat kanei in. Kamang choi le hoi na taona manga kache le. Hoi in kona khun mi khat na dingin. Hoi na in Pathen umpoi kile tan atin. Hichea konin ka an ne atui poi ahin ti. Ken jong kale thot jin. Hoi na taona mangan jia hoi in kona dinga. Hichea hin Pathen umpoi kile tan ti chu koi na hisam Satan ahi. Mang nanei a hoi na tao hih in hoi na Pathen umpoi tia le namang chu mang phalou ahi. Chuchu lele ngai poi hoi in kona ding pa chu koi hi a. Hoi na Pathen umpoi ti chu ipi asei nam ta le ngai poi. Hoi na tao hih in kile na tia le mang phalou ahi. Limsa ahin ti sanga chun taovin. Tin message kale thot le, kamang nei sutlhah peh jin kakipah mama e ahin ti kit. Kei chu mang le jong kahi deh pon e. Pohgih jong kihou. Achidai numei hon hao dehset ve. Numei hi apohgih tam. Ahi chu lungkham bai, lhase bai, kap bai, nui bai. Kicha bai chu. Numei in pohgih hao dehset. Kasei nom chu ipi ham itile tujan a hin Pathen in jangkhai tah a Christian in khu kipah tah, pohgih tamtah poh a hoi in kai jongle kipah theilou. Khut jong beng jou talou. Taona man jong le, amitlhi so thei talou. Ipi jeh a na kipah thei lou a, ipi jeh a na khut gih a, ipi jeh a la na sah jong le tuina alna um lou ham tile thil dang jeh ahipoi. Na chunga pohgih tama ahile hi. Agihsa atam tah jeh ahi. Na pohgih chu mi hunga, na polel tai ta na hung dop lhah pi lou ding ahi. Nangma ma in na se lhah ngai. Hichun tujan a hin Pathen in nanga dinga ipi ham na pohgih. Tujan mama a Pakai anga asep lha din Pathen in eidei jing ahi. Pathen thangvah in um hen. 1992 a chun Spain gam a hin 400 meter kilhai tetna khat ana um in ahi. Lekhabu khat kasim a kasim doh in ahi. Hiche hin Derek Redmond kiti pa hi lhai hat tah ahi akiti in ahi. Ahile hiche 400 meter a ahung lhai uva hin, hiche lhai hatna minthang mama pa hi lam kimin akisep lhun, akeng abai jin, aloi agol jousen akhel tai akiti. Ahivangin akeng asukha, aloi agol jousen akhel vangin alunglha poi kiti. Alunglha pon, akeng chu akituh in, adingdoh kit in, hahsat tah un lhailung teitei ding ati vangin, akeng aheh jeh chun, ahithei tapon ahivangin, ol ol in atoi toi ati chu. Aphet a chun ama hinga apa chun, achapa chu aven, alung aset, apolit in. Ahung lhailun in achapa chu alengkova aman in, atu in ama chunga kingaisah in. Achaina gei cha, a target chan gei cha apan akailhun ahi. Ama masanga ho alhailhun uva chun mi jousen khut abeng pon, ading pon ahi. Hiche teni pa cha apa in achapa akengna, lhai jou talou pa, akhona atu a achaina gei a apuilhung a chun, mi jousen lamdang asauvin ading un khut abeng un akhichom un ahi. Ipi jeh ham? Apa hin achapa hi lamkah a lamlhung jou louva aum ding chu agel thei pon, apohnat peh e akiti ahi. Tujan a hin kholjin ihiuvin, ikholjin a nikhat le kichai ding ahin, lamkim a chonset thipi din Pathen in khatcha eiphal pouve. Ju a thi ding jong eiphal pouve. Lou le ai a thi ding jong eiphal pouve. Chonsetna jeh a lamkim a thi din Pathen in koimacha eiphal pouve. Pohgih jeh a lamkah a lamlhung jou talouva lhukam pa din jong Pathen eiphal pouve. Ilungthim a igel diu chu ipi ham itile Pathen ka target. Mitheng Paul in a target alhun banga, na target nalhun masanga nalungthim in Pathen lam ven nang kalsong le chun, nalelna Pathen nakithopi ding ahi. Pathen in ibonchauva jangkhai ta, ilelna a aman eituh uva, ama toh kilhakang louva ikholjin hinkho hi, hahsatna jong, gentheina jong, kipana jong, kana jong, nopna jong, ama lhakang louva, ama toh kholjin khoma, ama toh kholjinna phat mangchai din Pathen in eidei u ahi. Tujan a houin kai jouse, akholjinna achom intin asao i um ahi. Kum 30 kholjin i um ding, kum 40 kholjin i um ding, kum 60 kholjin i um ding, kum 70 kholjin i um ding ahi. I kholjin aphat achom asao hi Pathen khut a um ahi. Achom jongle asao jongle Pathen toh kholjinna phat mangchai khom thei dingin Pathen in